das Bekenntnis, das du aufgegeben hast, von Jesus zu bleiben, von Jesus zu verloben, hat Sinn und Vergebung, die von Sinn und Wahrheit drehst, das wie die nun verfuhren vom Sehen und vom Heiligen Geist. Praise the Lord. Ik word wel Engels vandaag. Ik ben van die als Engels later. Maria, this is exciting. So you, thank you for your testimony, and you know that it's all in Jesus, and that this is just water and just a testimony. And upon the confession of your faith, we baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. Van de zingers staan opkomt, die worden bij het zingen, werden zich optreden in een aantal en dan wil je nog een lesje bij hadden wat op.